Tere õhtust, daamid ja härrad. Te vaatate aastavahetust koos kinoteatriga. Kuram, see ei ole hea, noh. See peab midagi muud panema. Tere õhtust, suured ja väikesed telekasõbrad. Te olete... See ei ole rula ratas, ma ei saa aru. Mis teeks? Tere! Tere! Oota, keda sa teed praegu? Keda sa teed praegu? See on see! Sven Mikser! Sven Mikser! Oot täiega! Joo, vaatab, kus kõnnib! Vaatab, et nagu Mikser! Ja vaatab ka nagu... Ja vaatab, kus uissi on sükkunud! Vabandust, ma ei tee mitte kedagi, mul hakkab saade kohe. Oot, mis asja? Tee pilti! Oot, pilti! Jaa, toib teha! No kuule, okei, ma panen käe ümber. Nii, oota, panen nimeks mingi Mikser piusekki. Head pärast! Tee šampus nii lahti, nagu see Sester teeb, või see mikser. Vabandust, tõesti, mul hakkab saade kohe. Foorumis või? Foorumis või? Ei, jah. Uus aasta foorum, õliku! Hästi, paned Priit, kuule. Jah, tead, sa oled üks mul lemmikuid piuse. Priit piuse. Kuulge, ma ei teid praegu mitte kedagi, ma olen mina ise. Ja mu nimi ei ole Priit. Just, sa oled märk. Joey, sa oled hiljaks jäämas, meil hakkab poole tunni pärast saade. Kuule, teed mulle probleem, see tekst, ma ei saa seda ise enda näsitada. Saad ikka, ära mõned, sa ära mõtle, lihtsalt tegutsele tuleb, eks ole, see on tele, sa saad hakkama. Viska õppe ära. Tere, kas see Leene Vanderi on majas, Leeni on majas? Ei ole. Ei ole. Kas sa oled helistanud talle? Ei ole. Ei ole, muidugi sa ei ole, sest ma näen, et sul on siin palju targemat teha, eks ole, istud, vaid lehte. Ma olen tore istuda, hea tool on. Jaa. Muidugi. Ja ära pane tähele, ega me teeksid midagi tähtsalt, lihtsalt teeme telet, eks ole. Priit! Räägi, on su jätk aega. Kas see Läini on majas? Vannan juba. Jah. Ei, minu arvates teate veel maja tundu. Oppa, nii, stop. Lase rong läbi, eks ole. Kuule, hundi silma jääb ju veidike teisele poole või kuidas? Priit, kuule mulle. Kuule, kuidas oleks, kui teeks väikese... Ta siin on seda ühiskaarti vaja, väga tore. Meil on kiire praegu, ei nii ole. Okei, kuule, aga üks teine, et sõber tahab tere öelda. Koostus meie palju teada koostupartneritega. Ma olen sunnitud teile ütlema, et teil on väga ilusalt silmad. See on see teine paroodia, mis sa oskad. Oi, aga ma vahetan plaati. All right. Priit, viie minuti pärast sul on grimm, on ju? Kuule, mille tulevad? 150 000 klikki, noh. Ka vahel kõigile meeldib, joo. Priit, grimm! Ei, tõmmake korsu tõukku täis ja kui ma tõstan käe üles, tuleb üks võimas lae! Väga hea! Ja nüüd proovime koos aplausi, eks ole. Kaks kättest on üles ja teie teete vägema aplausi ja loe ruga! 1, 2, 3 ja... Väga hea! Ja kui nüüd tuleb saate tuuru, Hendrik Kalmet tuleb stuudiasse ja teie teete võimsa avatsiooni kõik koos ja... Võimas! Poskule, kas meil stuudiopublikud pähe ei ole või? Vähe, küll! Ja paneme ülejäänud postis juurde. Postis? No paljundame neid inimesi arvutiga pärast. Post! Post production! Jah. Oota, aga siis on kõik ühesugused ju. Kuule, arvutiga tehakse praegu imesid. Me tegime 44-as, panime pool filmi arvutiga juurde. 1944. Jah. Ma olen näinud või? Siis mida vaatas, on hea film. Mina tegin. Näed, siin on kaevikud. Siit hakkavad jooksma. Need pen... No jah, meil ongi ainult pensionärid. No siis osa nendest pensionäridest jäävad siia, nad hakkavad kaitsma. Teised pensionärid tulevad seal ja tulevad rünnakule. Vahetame niimoodi, et paneme arvutis mundrit selga, teeme sõduri näod ette ja rünnakule. Tankid, lennukid, saad aru, faalaks! Selge. Tule korra. Kas sa Seppa ja Avandit tead? Jah. Noh. Aga oled sa need kunagi koos näinud? Ei. No teles olen, jah. Teles. Avand on igal pool üksi ja siis pannakse millegi pärast see sepp. Pannakse talle postis juurde. Nii, ahvid, võtke 5 minutit ja tantsijad võivad korraks puhata. Ma ütlen, ära jäända selle M-tähega seal. Selle pannakse postis arvutitega. Post production, oled kuulnud. 1944 tegime niimoodi, et panime pool filmi postis. Jah.
Avandi on alati üksinda, Sepp on postis. Te teate, see käib niimoodi arvutitega. See on lihtne. Kuule, palju sa tavaliselt küsid? Palju? Poole tunni eest. Pum. Aga kui lastele teed? Ikka tonn. Aga tuttav lastele? Ikka tonn. Aja kulu, bensu kulu, kõik on sama. Osa ühingalt ikka teed? Kõik. Osa on kõik, sa toppida kõike kuludesse. Jah, ma tean. Seda uut mulu traktorit nägin mul suvel. Kollast. No, mis sellega on? Mis sellega on? Lava kujundus on. Mene tekki. Olta pitsi. Ma ei pannud enda oma isegi kuludesse mitte. Olge. Seda Markot mäletad, jah? Altortsi jätsid mulle. Aga see teelistas mulle ükspäev. Ilgelt närvis oli. Keerutab ja siis lõpuks küsib välja, et kas ta sulas võib maksta. Saad küpsi kannata. Ei saa. Mul on firma kaart end. Jaa, mitte ahv. Mene ausalt, ne? Jaa. Ahv. Ahv. Hendrik, kuule mind. Mul on sul üks tähtis jutt. See plaan tuleb avalikustada. Aastavahetuse saade on suurepärane koht, kus seda teha. Vahetult enne presidendi kõnet. Uus president on... Shhh! Aga tahad, ma ütlen sulle, kes sinu uus president võiks olla. Hea meelele ka laseks oma valimissedeli sinu valimiskasti, kui sa aru saad, mis ma mõtlen. Wink, wink. Kuule, erakonna tagatubades on... Aga tahad, ma ütlen sulle, mis sinu tagatubades võiks toimuda. Peaks seal sinuga natuke koalitsiooni kõnelusi. Just. Koalitsioonilepingus on salajane punkt. Sa tahad, et see oleks salajane? Okei, see võib olla salajane. Top secret, no. Fuck, sul on nii ilusad silmad. Ma lihtsalt upun su silmades, ma ujun seal 50 meetrit vabast tehnikat. Ma sõidan kohale mootor paadiga. Saad aru, see plaan tuleb paljastada. Sa tahad, et ma ennast paljastaksin? Okei, hea meelega, aga siis anna mulle Siimu number, et ma saaks ta käest küsida, kas Kaja võib täna natuke kauemaks õue mängima. Hallo, Siim. Telekas sa paistab palju targem. Tšau, Kaja! No, jõud siiasti. Tšau, Mariliis. Fuck, Mariliis, sul on ilusad silmad. Ma lihtsalt upun su silmas. Ujun seal 50 meetrit vabast tehnikas. Mariliis, täna Kaja. Fuck, sul on... Aita! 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 Ai, Arita, kus sa kasutad? Ai, sa olen pani pipad! Tere! Tere! Te olete nii ilus. Mitte. Me elame plakatite ja siltide ühiskonnas. Suutes järjest vähem näha nende taha. Ja kleepides neid peale ka oma kaasmaalastele teistelt elualadelt. Ärikas, teatraal, Soome ehitaja. Mis sa teed? Palun, mul on põhi juba tehtud, kas ei näe? Ma tengi põhja enne ära, sellepärast, et sa ei peaks oma odavad sõdi mulle näkku panema. Aitäh! Kui ühiskond on tervik, kas üks ei püsi püsti ilma teiseta, me ei saa läbi ilma teatraalideta. Nagu me ei saa läbi ka ilma Soome ehitajat, et palun ära näpiseda, see on minu kott. Palun ära näpiseda. Ma ei tea, kas sul on krimiasad seal kotis või? Ei ole, minu mõttes on siin laua peal, ei ole seal kotis. Eks? Palun pane ära. See on näpud mustad, palun ära näpiseda. Eks? Aitäh. Briti poeet John Donne on väga tabavalt öelnud, ükski inimene ei ole saar. Mitte ükski inimene. Ja kui selle peale mõelda, et tõepoolest mitte ükski... Mida sa teed? Ma üritan siin keskenduda, aga senem üritan harjutada. Ma ei tea, kas see mahub sinu väiksesse linnu ajusse ära või mahu või? Mis siin praegu tähtsam on? Sina või mina? Mis on tähtsam? Ma ei tea, minu mõelest mina lähen praegu eetrisse, mitte sina, eks? Ei lähe ju. Ja tead miks? Sellepärast, et grimeerija ei lähe eetrisse, näitleja läheb eetrisse. Eks? Aitäh! Mitte ükski inimene ei ole saari. Mis on? Ma ei tea, sa ei saa tööd teha või? Segab keskendust midagi või? Midagi on viga või? Ei saa nagu hästi tööd teha või? Mul on samamoodi. Ma ei tea, ma üritan siin keskenduda, ma üritan teha oma töö professionaalselt. Ma nagu eeldan, et sina teeksid ka või? Mingi probleem on või? Ei saa nagu hästi teha või? Ei saa nagu hästi teha või? Ja nüüd tõmbasid minema. Korjama need kurad ja asjad kokku, topsikud ja totsikud ja mine minema. Lihtsalt, on ju. Head aega!
Kas ei kuulnud või? Tõmba minema siit. Korja need asjad kokku ja mine minema. Palu. Hop, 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 hop. Hakkab juba minema. Korja need asjad ka kokku, Enja. Tšau! Sugu Endi, kuidas läheb? Kõik hästi, jah? Näed väga hea välja. Aitäh! Eks? Oleme varsti eetrisse, ma annan sulle teada, on ju? Ja siis midagi on, ütle, hangime. Aitäh! Kuule, üks väike asi on tegelikult. Kas sa saaks mulle uue grimeeria tuua? Ikka, muidugi. Jah. Uus grimeeria üles, palun. Aitäh! Tšau! Tšau! Kuule, kuidas sa seda Rein Langi teed? Noh, vaata, Märt, olen selline kõrge klaasilõike ja tamber, eks ole? Kas sa mäletad, kui ma sinna kultuuriministeeriumisse läksin? Kui ma sinna kultuuriministeeriumisse läksin, siis ma lõpatsin sinna granaadi visata. Aga praegu ma läsin söögiautomaadi ees ja vaatame, kas see nöömike tuleb veel lahti. Mis me siit võtame? Ma olen Rein Lang ja mina tahan automaadist krõbust. Šokoladipoiss, mis me siia sisse peame panema? Siin on nii väikese numbri, eks ole? 1 ja 5 ja 50, aga Snickers. Korni, eks ole? Kismeti, eks ole? Kinder Bueno ja vaatame, mis me teile ei slaisse ja siit. Näed siin see märkimata. Ei, väga okei. Täitsa lahe, aga mõte, ma ikka inisen vähe kõrgemalt. Hea vana, kurat, te siis selja tagasi ei võinud öelda või? Ma ei näinud. Ei tea, kas ta kuulis ka või? Ma ei usu. Ma tõesti, ta räägib palju kõrgema ääle. Nagu... Au! Teete sketsi saadet, jah? Ei tee. Mida te filmitasin siis? Kellega sa räägid? Ma küsisin, mida te filmitasin? Ma ütlen teile, mida te ei filmi, tujurikkujat. Ja teate, miks või? Jah. Sest seda te teed teie. Just! Saad ise ka aru, et see ei kõlanud kõige paremini. Ma lihtsalt ütlen. Ma lihtsalt ütlen, et su stand-up oli sitt. Su film oli sitt. Kuule, ma olen mänginud filmis. Röövlirahnu, Martin. Ma ka. Ma olen ka mänginud filmis kahes või? Ei, kolmes olen. Ma olen kahes mänginud. Ma ütlen sulle, mis filmis sa ei ole mänginud. Tujurikkuja! Sa oleks võinud öelda vetlija. Ole vait! Kuulge, meil on ninad profiilis jumala sarnased ju. On ju? On jah, on jah. Mis sa teed? Ma ei tea. Lähme hea vaa. See olid head kommid. Te olete lenid neid või? Vannarit mõtlen. Kus sa kondad? Mis sa otsid? Tähendab niimoodi, et mina olen platsijad minn. Tere, saab võtavaks. Väga meeldi. Tähendab, Elmo otsib sinna tekst läbi vaadata. Jah, tegelikult on vist niimoodi, et ka meil olegi väga aega. Teeme niimoodi, et võtame selle teksti lihtsalt siin samas korraks läbi. Ma saatsin sulle eile teksti mailile, meilile ja mail. On meil, internet, siuke asi. Sa vaatad mind siukse näokala, kui ma räägiks siina keeles igal juhul. Näe, vaata. Ma olen siin olemas, te printitud. Otsi oma koht välja ja lihtsalt lue mulle nagu sõber sõbran. Ole vaid, tee rõõmud nüüd, jah. Kaur Kender, untitled 12. Stop praegu, stop. Ei. See on kuidagi... Ebamugav on sul või mis sul kuidagi nagu nii kinni oled. Ma ei saa aru, kas sa... Ma mõtlen, kuidas ma saaksin siin praegu aidata. See... Jah! Vaata. Olemas olevad asjadega. Loome midagi täiesti teist, eks ole? Tule siit. Anna see siia praegu. See on siin.
nii , istu , istu , istu ja ma panen sulle , näed , hopsti , pleedi ümber . loome siukse täitsa mõnusa koduse tunde , eks ole . nii hea on olla kamina ees , on ju , mõnus siuke nagu ikka . nii , kuule mind , see , mis sa tegid , eks ole , oli hea , aga mitte siin majas . see on telemaja , see ei ole teatrimaja , see ei ole suur saal , siin on suur plaan , eks ole . et siin mängib silm , väiksed grimassid , eks ole . et see , kas sa saad aru , see , mis sa pakkusid , oli palju , nii et võtame maha , võtame maha , võtame maha , kõvasti maha . olgu , ole vait , tere mulle praegu , jah . Kaur Kender on titled 12. ta on oma . ei , stopp , stopp , stopp , stopp , stopp , stopp , ma ei tea , kas ma räägin liiga keeruliselt , igal juhul . vaata , saad aru , see on tõekraadi küsimus , eks ole . House of Cards , Game of Thrones , kas midagi on tuttav ? mis ma mõtlen , on see , et . Are you plugging or are you ? saad aru , siin oli midagi , eks ole , seega . sul tuleb siukene aeglane pansokõne sisse ja teljes on see lihtsalt surm . siin ei ole midagi parata , eks ole , ära võta isiklikult . nii , igal juhul proovime uuesti , jah . Helene , sul on siukene nägu peas , et siit ei tule mitte midagi , tead . teeme niimoodi . mängime selle peale , mis sul olemas on . teeme kohe täitsa siukseks memmekeseks , Tim , tead . ja vot , ja sina panedki seda , mis sul on , see nagu sa tegid . siuke teleteater lükkab pedaal kohe täitsa põhja , eks ole . see on aastavahetus , inimesed juue täis , keegi ei saa niikuinii midagi aru , et . tšau . Priit , Helene lihtsalt praegu lõi mind . ja . kuule , mul on Savisaare vaja valmis panna , kus mul grimm on . siinsamas all osa . super . okei . tere . tšau . jaa , absoluutselt , absoluutselt . ja nagu ma ütlesin , jah . ma olen teinud okay. Suitsu . okei. olgu , okei. ja ma järgmine nädal ei saa , järgmine nädal ma olen Brüsselis , aga ülejärgmine nädal , ütleme esmaspäev , teisipäev või ma kolmapäev või kolmapäev on keeruline , teisipäev on üsna raske , et ma midagi saan sinna litsuda , aga kõige parem oleks esmaspäev . just ülejärgmine nädal , mitte järgmine . järgmine mind ei ole , ja . ja  just , ei ma ei tea , mis kuupäev see on , vaata ise . ja mul on kalendri telefonis , ma ei saa vaadata , vaata . ma ei saa vaadata , aga järgmisel esmaspäeval ma peaks olema küll vaba , et võib juhtuda lihtsalt selline asi , et ma olen Brüsselis , et kuna ma , eks ole , olen Riigikogus olen , et siis võib lihtsalt juhtuda selline asi , et ma olen Brüsselis sellel hetkel , eks , lihtsalt võib juhtuda . okei okay. , jah . aga tule üles esmaspäeval , päeva teine pool ja esimene pool on mul selline fraktsioon ja üsna keeruline on  komisjon on meil 11-st , see ütleme läheb . komisjon on , eks ole , 11-st , see ütleme , seal läheb kuskil noh , vaatab , eks ole , kes kui kaua viitsib seal teha , eks ole , oma asju , aga üldjoontes , eks ta kuskil 11 algab ja tavaliselt ma kuskil 11-15 on niisugune läbi , ma arvan , minu jaoks , et noh , võib juhtuda lihtsalt selline asi , eks ole , aga . kuule , vana kuule . sul nagu endal ei ole kuidagi tüütu või ? kaua sa ratsutad oma kuradi kolme tegelase seljas , et tõsiselt noh , mina ja Savka ja Paet . kas ei ole naljakas enam või ? leian talle mingi neljas kuradi tegelane , mingi neljas karakter , keda ahistada . vaata kuradi , tee ojuland üles , tee mõnda naist vahel , palju naljakam on , tee ojukat . vaata , kuidas ta seal YouTube'is räägib , õpi kuradi harjuta üles , tee selgeks endale asi . siis on naljakas , tõsiselt , siis naerame kõik koos , ah , ei ole naljakas . ja , ei , ma olen siin , ja . okei okay. . aga teeme esmaspäeval . just , tuled üles siis . kuule , vana , kaua sa ratsutad nende selle kolme paroodia peale , miks sa ? teed sa Savkat ja Paet ja mind , eks ole , see on nagu tüütu , eks ole , äkki teed nagu mingi naist , eks ole , võtad selle ojula nii-öelda , vaatad YouTube'is , et kuidas see selleks kaagutab , räägib , eks ole , et kuidas sa seda teed . noh . tule siis üles . tule kolmest . tead , tule 5 minutit peale kolme , et meil on kolmest on istung , aga meil on esmaspäeviti need kuradi arupidamised , ma ei pea seda jama kuulama  ja peab kohaloleku kontrolli tegema , muidu nad panevad mind seal kuradi põhjuseta puuduma ja õhtul ja ahvidel on pidupäev , onju . tule 5 minutit , ma tulen alla sulle vastu . joo , musta pole näkku . Sa bussid
puhta silmid. Sa raisku, kui puhta silmid. Jaa, jaa. Ole tasa, ole vait. Ma ütlesin ajus sõlad, musta pori on hea raamat. Ole tasa. Ta pussitas mind raiski. Me oleme kokku leppinud, eks? Näeme siis. There's an old Christmas card. Et alkoholireklaamiks, et alkoholi toodet. Et mitte nagu täna, kus me näeme, et enamiku alkoholireklaami puhul me püütakse luua sellist mõnusat olustikku, head meeleolu. Ja igati pidi näidata seda, et alkoholi tarbimine on selline äge ja kihv tegevus. Noh, oled ju tähele pannud seda, kuidas kange alkoholi tootjad enne rahvuslikke pühasid sinimust valge taustal on ju teevad reklaame. 24. veebruaril ja noh, loomulikult ka 31. detsembril. Uta... No, üks stopp kindlasti selle peale. Osju, ma tahtsin... Jeesu. Mis ma tahtsin küsida su käest lihtsalt selle, kui on see kui see alkoholi reklaami sealt nagu ära võtad, siis nii või lihtsalt jääb tühjaks. Seal võttepäeva, et mis siis nagu inimesed vaatavad telekast, see on lihtsalt vahepeal must või? Või see lihtsalt tal nagu need lähevad lähemale, need saatud oma vahel siis nagu kokku või? Et selles mõttes, et sul saatepäev saab nagu varem läbi siis, et tuleb nagu varasemaks, et mingi 700 uusis on mingi 18.35, mida see eest või? Ei, teised reklaamid tuvad asemel lihtsalt. Aga siis ma tahtsin küsida, siis sul on mingid reklaamid sinna, siis mingid teised teil on tehtud juba mingid siis, mis tulevad või? Või, kui ei ole, siis see võiks olla mingi teise joogi reklaamid. Inimesed teavad, mida juua, siis see on mahl. Või meki teed, mingi reklaam. Siuke reklaam, lihtsalt noored istuvad, lihtsalt lõkke ääres. No suvi, see grilli ja värgi, särgi laine käib ja järsku kõik võtad välja, joo, keefiri. Mingi keefir on äis, mingi siuke. Ma arvasin, et päris elus oled sa ikka vähe targem kui teleekraan. Vabandust. Oled sa Märti ja Kasparit näinud? Jõe. Ole hea, lase ennast krimis üle vaadata. Aga ülemises, kus oled? Mitte alumises, ülemises. Alumine on meil lihtsalt hõivatud praegu remonti või nii. Et... Mis lõhed see on? Jah, jõule, head vanast elab. Poisid, Märt, Kaspar, meil on niimoodi. Meil on vaja mõned Priidu paroodiad ümber jagada. Mida? Prasi, keskenduge. Palun, nüüd on vaja mõned Priidu paroodiad ümber jagada. Mis Priiduga juhtus? Midagi juhtunud. No nii. Mis asja, mis mu vennaga juhtus? Märt! Mis mu vennaga juhtus? Märt! Keskendu! See on tele! Siin ta hakkab kohe vaatama 150 000 inimest. See on aasta vahet. Saad andeks, ma nii tegin, aga sa saad hakkama. Nii, esimene inimene on Anu Välba. Mina teda küll teinud üle. Ma ei ole ka. Proovi. No, ma proovin. Tere hommikust. On pühapäev. Mul on väga hea meel, et te olete asunud minu saadet vaatama. Tänane esimene külaline on Anu Välba. Ma ei tea, kuidas oli? Anul on nagu hääl kõrgemal. Võib-olla küll, jah. Ja krimiga võib-olla nähtud toob vetab. Järgmine inimene on Saara Kadak, kes teeb Toomas Uibot. Ma ei näinud seda. Proovi. Okei. Kus on su kodu võras mees? Kus on su kodu võras mees? Oota, kuule, stopp! See pole üldse Saara, siin on Kasparit väga palju. See on rohkem nagu Väino Uibo. Nii. Järgmine on Toomas Hendrik Ilves. Tähendab, stopp. Tõsiselt või? Jah. Toomas Hendrik? Jah. Ilves? Jah. T.H. Ilves Kadriorust? Jah. Jah. Okei. Austatud Eesti Vabariigi kodanikud. Üks aastaring on jälle murdunud ja murranguline oli ka möödunud aasta. Vau! Geniaalne. Täitsa lõpp, see tuleb kui siin oleks. See võiks isegi kilpkonna teha. Kaspar, lähme nüüd! Meil ei ole selleks aega, lihtsalt võtame kaas. Nii! Kilmu, tule nüüd! Koristage see veri siit ära, me teeme tele! Siia! Kuule, ütle teinekord, kui sa rollist välja tuled. Nii, mikrik külge, teks pähe. Me oleme kohe eetris pangelast valmis. Nii, Arret, inimesed valmis.
tantsijad, kohtadele, ahvid, paus on läbi. Hendrik Almet, ma palun stuudiosse. Ma olen siin. Sa ütled, et praegu ma olen siit näitleja. Sa ütled, et ma olen siitem kui Malmse. Ma olen siitem kui õigemasse. Ma olen siitem ustakva. Olen vä. Teen nad teks selgeks. 2 minutit ja me oleme eetris. Kõik osakonnad, valmistuge eetriks. Kas nad salvestavad või? Salvestavad. Tere. Kurat ülekõrde kõik. Vabandust. Tere. Ela Rosina ees 2,3 sekundiga, aga esimeses klippiga sellel katsel ülikogenud Rosina võttis veel tagasi. Ja Kristjan Kalkun ei ole kaugel. Teise põlve rallisõit ja oma neliveolisel Kristjan Kalkun vaid 3,3 Tere. Aga kurad, fucking Mustafa asjad, raisk. Ma ei saa seda, ei leida seda. Ma ei saanud seda, ma ei leinud seda teksteri või... Hendrik! Hendrik, sa jäta mulle muud võimalust! Stuudio valmi! Ma tüüdlen ette haigestus, et edus jääb ära! Midagi ära! Seda aasta vahetus, siit vaatab 150 000 inimest! A kümne homme! Homme uus aasta, Hendrik! 20 sekundit või Hendrini! Hendrik, sa saad hakkasa tele! 5! 4! Hea võimalt! 2! 1! Ja kõrge! Tere õhtust, head televaatajad ja head vana aasta lõppu. Täna õhtul joome kõik poole rohkem, et järgmine aasta oleks meid poole vähem. Paljud teist muretsevad, et mis saab siis, kui alkoholireklaam ära keelatakse, et me sureme kõik jänusse, sest me ei oska poest enam mitte midagi osta. Aga kellel on üldse vaja alkoholireklaami, kui meil on olemas vana aasta õhtu, jaanipäev, vabariigi aastapäev, Hennessi uus aasta kontsert, Saku suurhall, Alekokk Areena, Eesti jalgpallikoondise mängud ja Igor Gräzin. Aga me ei paku teile täna õhtul ainult alkoholi. Meil on näiteks stuudios Mari-Liis Lill, kes räägib sallivusest, Mihkel Raud, kes räägib teise lapsega saabunud meelerahust, näitle Anna Helene Vannari kannab ette Kaur Kenderi skandaalse teose Untitled 12 ja veel väga palju värvikaid persoone, kuni Eesti Vabariigi presidendini välja. Ainult üks väike täpsustus, et Priit Pius ei ole kahjuks täna õhtul meiega, sest ta ootamatult haigestus, aga... Muidu oleme kõik valmis ja alustame saatega Sukeldume telemaagiasse.